Austatud Sakala meeskoori autdirigent maestro Roman Toi. Meeskoor Sakala soovib sulle jätkuvalt head tervist ja õnne sinu suure juubeli puhul. Ja me tahame sulle laulda meie sünnipäeva laulu. Palun liise. Me soovime õnne ja rõõmu ja nüüd. Me soovime tervist ja jõudu sul nüüd. Oh, me vajab koosu veel kaua me seas. Ja viimisa otsagi tugeva seas. Me soovime õnne ja rõõmu ja nüüd. Me soovime tervist ja jõudu sul nüüd. Oh, hea ja laula veel kaua me seas. Me armastet muusika õitsengu heas. Ja austatud juubilarile üks kord. Elagu! Kaks korda. Elagu! Elagu! Kolm korda. Elagu! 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 Kere kerges! Hei! Kere kerges! Hei! Kere kerges! Hei! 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 Lugupeetud maestro. Ramm tervitas sind just mina härma meeste lauluga. Mis algab sõnadega nii tugevad kui kaljud suures meres. Ja ma olen veendunud, et sinu mitmekülgne muusiku elutee on täis sama tugevaid pürgimusi ja saavutusi. Sa oled kogu aeg seisnud Eesti koorimuusika parema homse päeva eest. Täna sinu suure juubeli täistava kontserdi puhul mõtlevad paljud koorijuhid sinule, kellega sa oled sina sõber ja samuti tuhanded koorilauljad, keda sa oled juhatanud, kes peavad sind heaks teretuttavaks. Meenuvad toredad kohtumised sinuga, kus ma olen imetlenud sinu sõnaosavust väga mitmetel teemadel, muidugi muusika kõigepealt, aga ka poliitika, aga ka ühiskondlikud ja filosoofilised teemad. Ja kokkuvõttes võiks öelda niimoodi, et terve sinu mitmekülgne ja väga rikas muusikaline elutöö on kirjutanud väga suure ja väga olulise peatüki terve meie koorimuusika ajalukku. Suur tänu sulle, õnne ja las elada maestro!